Matthai a lian 5, a neu 21 pan 26. Hehna thu Jesu hilhna. A neu 21. Mi na that kei un. Mi thatte in zum inn ah thukhenna thuak ding hi ci-in tanglai mite kiangah cihna na za zo uh hi. A neu 22. Ken kong cih in ah na sanggamte tungah na heh a hehte khempeuh in zum inn ah thukhenna a thuak ding uh hi. A sanggam a gensiate in upa vaihawmna pan thukhenna a thuak ding uh hi. A sanggam a phuisante in meikuang sungah kikhulna a thuak ding uh hi. A neu 23 pan 24. Pasian biakna tau ah biakna pia ding na om laitakin na sanggamte khat na tungah lungkim lo hi cih na phawk leh biakna tau mai-ah na biakpiakna koih phot inla, ciah kikin na sanggam tawh na kilem khit ciangin pai kik inla, biakna na pia in. A neu 25. Na kitotpihpa tawh lam na tonkhop laitakin na kilem mengmeng in. Tua ahih kei leh amah in thukhen mangpa kiangah hong khia ding hi. Thukhen mangpa in palikte kiangah hong pia ding a, palikte in thong sungah hong khum ding hi. A neu 26. A man takpi kong ci in ah, na liau ding dangkasan a khitna na piak khit matengin thong sung pan na paikhia thei kei ding hi.